menyimpan oleh-oleh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. كتب ويكتب أبد الآبدين والظاهرين رضي الله عنا وعنكم وعن جميع المسلمين. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin yang sama-sama dirahmati Allah, kembali kita sama-sama mengucap alhamdulillah, bersyukur lawan Allah. Di subuh hari ini kita ditakdir Allah salat subuh berjamaah, kemudian ditakdir Allah duduk di majelis ilmu agama. Mudah-mudahan dosa dan kesalahan kita dan dosa uma abah kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal 'Alamin. Hari ini kita sudah berada di hari ke-27, ketiga lah, 27 aja. 27 hari lagi tuh hari raya. Nah, maksudnya itu. Alhamdulillah, kita ditakdirkan Allah umur betamuan pulang lawan bulan Ramadan. Ujar Rasulullah, seandainya langit dan bumi ditakdir Allah bisa mengeluarkan suara, maka mereka berkata, "Beruntunglah kalian bertemu dengan tamu Ramadan." Untung banar. Judulnya gin bulan suci Ramadan. Apabila orang ditakdir Allah ada umur, ditamukan Allah dengan bulan suci Ramadan, artinya Allah handak mensucikan orang tersebut. Sebagaimana ketika orang ditakdir Allah menjadi tamu Allah, umrah atau haji, akan berangkat ke tanah suci Mekah Madinah, berarti orang tersebut akan bertemu dengan tanah suci, ingin disucikan Allah dosa dan kesalahannya. Kita ditemukan dengan bulan suci Ramadan, Allah ingin menghabisakan dosa dan kesalahan kita. Mudahan dosa dan kesalahan kita luntur habis diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun disuruh oleh panitia membicarakan bab akhlak. Kada pemilu, kada. Pemilu lewat sudah. Bab akhlak. Hadirin, akhlak yang terpuji itu semua di dalam kitab-kitab tasawuf dimulai cerita para pengarang kitab memulai dengan akhlak yang tercela sebelum memasuki akhlak yang terpuji. Mereka menguraikan tentang akhlak-akhlak nang kada bagus, baru membicarakan masalah bab akhlak yang mahmudah, yang terpuji. Ketika membicarakan masalah akhlak yang tercela, maka bab pertama para pengarang kitab tasawuf menceritakan babnya pasti adalah bab marah. Lalu kena bab kikir, kemudian bab dengki, dan seterusnya. Hampir semua kitab tasawuf mengawali sifat-sifat yang tercela diawali dengan sifat marah. Sumber segala bermacam-macam pertikaian itu andaknya di marah. Jadi marah, bahasa Banjar apa ya? Penyangitan. Nah, penyarikan, penyangitan. Ternyata penyangitan itu penyakit. Nang andaknya di hati. Sekali lagi, penyangitan itu penyakit yang andaknya di batin, di hati. Kalau membicarakan penyakit hati, ini kita harus segera waspada. Kalau penyakit johir, seganas-ganasnya penyakit johir, itu pasti ada masa selesainya. Sekurang-kurangnya bila mati, selesai dah penyakit tu. Ada nang sebelum mati baik sudah. Paling ganas penyakit pasti selesai mati. Adakah terdengar habar mayit kolesterol, mayit gula darah? Kadada. Dan orang nang maisi neraka tuh, takuni nyawa masuk neraka ni gara-gara kolesterol kah tinggi? Kada. Gula kah tinggi? Kada. Hipertensi kah? Kada. Nang jadi ke neraka tuh pasti ja gara-gara penyakit batin kada sampat dioperasi, kada sampat dicungkil, dibuangi. Marah, penyangitan. Marah itu membinasaakan ke urang dan membinasaakan ke diri. Nah, karena ini kita bicarakan marah nang mana nang dicela oleh agama, nya ada marah nang dipuji, ada nang dicela. Marah membinasakan ke urang dan marah itu membinasakan ke diri. Ya, bila kada dikontrol, ya kah, memukul ke urang tuh, mencaci, memukul, menempeleng, meninjak, napa lagi yo? Bisa sampai-sampai membunuh, ya kah? Tuh ganas tuh membunuh seikung urang, dosanya sama lawan membunuh semunyaan urang. Akibatnya dari marah nang pertama dulu kada terkontrol. Nah, membinasakan ke diri gara-gara marah ada dendam. Mbah dendam pulang kena mencaci maki, sumpah serapah, dengki, itu membinasakan ke diri itu berataan tuh. Dan tidak ada wali nang bisi penyakit marah. Ma jabalallahu waliyan illa bissakha wa husnil khuluq. Allah tidak mengangkat seseorang itu menjadi kekasihnya apabila di hatinya tuh ada penyakit engken dan penyangitan. Penyangitan dan engken. Jadi almameternya kekasih Allah tuh kada penyangitan dan kada engken. Kededa kekasih Allah, wali Allah, penyangitan plus engken, kadeda penyangitan. Nah, penyangitan, penyangitan. Sekalinya penyakit. Dan nang jadi masalah tuh si ampun diri kadang kada sadar bahwa inya itu penyangitan. Urang penyangitan tuh kada tahu bahwa inya tuh penyangitan. Nang tahu tuh urang parak, bininya, lakinya, sampai nang bini menggalarinya susangit. Anaknya, cucunya, tetangganya, nang parak tahu nih penyangitan. Jelas bila penyangitan, kada kakasih Allah, kada disayangi Allah. Nah, penyangitan nang mana? Penyangitan nang kada terkontrol. Lalu sahabat betakun, "Ya Rasulullah, kayapa mahabisakan marah?" Ujar Nabi, marah tu kada kawa dihabisakan dan kada bulih habis lalu. Jadi pang kayapa? Marah tu harus tetap ada, cuma dikontrol, ditahan. Satu saat dimainakan, satu saat ditahan. Ujar ulama, marah itu iya banar nang kaya binatang buruan anjing. Satu saat lapas, satu saat ikat. Ulun mintuha urang Gadung merantau. Bila bulik kampung kena ka pahumaan mintuha tu, ada anjing pian, mintuha bisi anjing. Maka ulun urang Islam, oh sakalinya gasan mamburu babi anjing tuh. Kena imbahnya sudah tu ikat ai pulang, kena lapas. Wayah-wayah kaluarakan marah nih, wayah-wayah ditahan. Marah nang mana? Marah nang dipuji, nang sesuai agama. Anak kada sembahyang, nah kaluarakan marah nih dikit, dikit aja jua dosisnya. Jangan banyak, bebiru-biru dahi anak, dipukuli sini pakai ulin. Lain nih ngarannya, ini kasesetanan ngarannya nih. Kada kawa jar Nabi, kada bulih jua marah dibuang. Mbak bini dibawa urang, jangan marah, kada bulih. Nah, salah. Ada marahnya dan dosisnya dikontrol. Kita ini terbuat dari beberapa unsur batang tubuh kita nih. Dari tanah, asalnya angin, api. Hah? Api, angin, banyu. Ada api. Jadi di awak kita nih ada unsur api. Nah, di sinilah iblis dan setan begemetan meniup. Nang bisa menghidupi dupa nih. Harang kada kawa dicucul. Nah, ditiup tuh menggulugur. Oleh iblis ditiup tuh begemet, begemet, lalu emosian. Imunisasi kah emosi kah? Nang sangit tuh. Emosi. Nah, benaik tuh marah tuh. Bila takatangan marahnya bisa memukul, menempeleng, menampar. Takabatis meninjak, takamata habang mata. Coba lihat urang marah tuh pian. Habang mata. Takamuntung pulang, bah muntung, bangsat, bantas, bungul, tambuk, kasasuruk, si manis jembatan basit, kuntilanak, napa-napakah. Nah, takamuntung dah tuh apinya tuh. Bila sudah papanasannya nih, hanya inya marasuki ka awak. Bila sudah marasuki ka awak marah nih, lalu jar urang kada ingat di diri, kasesetanan. Nah, lalu hamuknya tuh mencari lawan anu karisna garuncing, lawan parang gayam. Itu kada ingat di diri lagi dah. Ngarannya gin kada ingat di diri, nang masuk ka awaknya iblis dah. Ini bila marahnya memuncak. Jadi sebelum memuncak dikontrol. Napa jar Rasulullah, bila haratan berdiri ikam marah, lakasi bawa beduduk. Karena dengan beduduk itu kawa malambatakan marah. Jadi cara mengurangi marah, lambatakan dulu jar Nabi. Nang kaya apa malambatakannya? Bila berdiri marah, bawa beduduk. Bawa beduduk satumat. Nah, berapa detik tuh menit kawa beduduk. Apalagi kawa berokok. Apalagi pundut dua buting, itu magin tuh magin bakurang tuh. Sakalinya tetap panas. Hah? Bawa barabah. Panas jua masih. Ujar Nabi, bawa baudu. Karena ini dirasuk iblis nih. Iblis tuh binar dari api. Jadi urang marah itu sedang bersekongkol dirasuk iblis, iblis dari api supaya api padam, bawudu. Dibawa baudu, masih lagi panasnya, rata-rata mun sudah baudu tu kurang dah tu panasnya. Bawa sembahyang. Nah, mun sembahyang jua panas marah, ngeri banar dah nih. Bismillahirrahmanirrahim. Ngangit-ngangit tu. Tu kurang dah tu, bila dibawa sembahyang tu pasti kurang. Kada baik jua. Timbai ke pakauman tuh, ke sungai. Tu pasti dah. Nah, dilambatakan dulu, lambatakan. Ya kah? Kita ni biasa maandak marah luput. Anak dapat IPA, IPS, matematika dapat 4, uma hamuk. Anak bungul ilmu agama, kada bisa mangaji, kada papa. Salah nih. Magrib hari anak kada bulik, kada sangit. Ayam, kambing, itik kada bulik. Uma inya basarusup ke bawah rumahan urang. Abut. Salah nih. Mudahan kita lah, bila urang kepala umurnya tuh lah 50. Kaya kita ni kan masih 13, 14 nih. Nang kapala 50, bila kada dibuang marah ini pian manuntung marah panyangitan. Setiap urang marah umur 50 kada dicongkel, kada dioperasi, kada dibuangi, ini hampir dikatakan kata ulama wapatnya su'ul khotimah. Kenapa? Karena detik-detik sakaratul maut itu bermacam-macam godaan nang mamancing marah. Nih, ruh di kulukum sudah. Ruh di kulukum nah angak, angak. Besuara kada kawa lagi, cuma merespon aja nih pender urang. Maka bila handak meninggal dunia tuh dikirim Tuhan lapar dan haus. Haus, lapar, bapender kada kawa lagi, kahandak kita haus dan lapar ni julungi pang banyu, julungi pang makanan, cuma nang di higa-higa ni kada mangarti lagi, kita sudah handak meninggal. Nah, marah baandakan. Sakit pian hati kita handak banyu, handak makan, cuma kada basuara lagi, nang di higa ni kada mangarti kaya apa sakitnya yo. Sorong marah baandakan. Nah, tasiksa, belum lagi sakitnya sakaratul maut. Nah, mudahan berkat bulan puasa lah kawa mencongkil marah bagemetan, bagemetan, bagemetan. Lalu ada pertanyaan, apakah penyebab marah? Sahabat betakun nih, apakah ya Rasulullah penyebab marah jadi orang tu marah? Jawabannya hanya sebuting, karena hajat kada kabul. Itu ja jawabannya. Hajat kada kabul. Kahandak nih kada kabul. Itu ja jawabannya jadi marah tuh. Jaka ulun ni lah menyuruh anak, "Nak, tukarakan vaksin." Kahandak ulun anak ni lakas pang tukarakan. Sakalinya nya dilambatakannya, nah gara-gara lambat ni makanan siap ni dibumbui vaksin, lambat lalu marah. Ya kah? Apakah jadi sangit tu? Cek ja. Asal mulanya kahandak kada kabul. Kahandak kaini, misalnya kaini. Kahandak nang jadi presiden si anu, misalnya si ini. Kahandak nang jadi anu si ini, misalnya si ini. Kahandak kita ini, kaini nang terjadi. Nah, kada kabul hajat tu nah, itu penyebab marah. Lalu ujar ulama, amun hajat kita kada kabul, kahandak kita kada kabul, berarti ada kahandak nang lain nang kabul. Kahandak Allah. Kahandak Allah nang kabul. Kahandak kita kena arisan. Sakalinya kada, berarti kahandak siapa nang kabul yo? Kada kena Tuhan. Indah ja Tuhan. Kahandak lulus sekolah, kahandak kita. Ujar Tuhan indah. Jadi bila kahandak kita kada kabul, berarti ada kekuatan zat lain nang kahandaknya kabul. Kekuatan Allah, kahandak Allah. Bila Allah bakahandak, jadi kahandak sorang kaini, kahandak Tuhan nang kaini, nang jadi kahandak siapa yo? Kahandak Allah. Hajat kada kabul, itu nang jadi marah tuh. Berarti mun hajat kada kabul, hajat kahandak Allah berarti nang kabul. Setiap kahandak Allah pasti bagus. Nah, itu garis bawahi lo. Apa penyebab marah? Kahandak kita kada kabul. Berarti mun kahandak kita kada kabul, berarti kahandak Allah nang kabul. Bila kahandak Allah nang kabul, pasti baik barataan gasan kita. Cuma kita kada mangarti, lalu marah. Nah, cangkir pecah. Tulisannya takdir Tuhan bakahandak pecah, biar bahati-hati membawa. Begemet. Takait ambal, gugur pecah. Mau bahati-hati jua sudah, lihati ambal, cacak gugur, inya gegeran. Ampun Tuhan jadi. Setiap kahandak Allah bagus gasan kita. Ada urang pian bisi anak tiga ikung, laki-laki ketiganya. Anak nang pertama jenius, pintar banar, sesuai mama abahnya jua pang, akademis, nang abah S3, nang uma S2, pembantunya S kero. Jadi dasar bibit unggul, IQ tinggi, anak pertama pintar. Uma himungnya sekolah tu loncat. Jaka urang kuliah tu lah 6 tahun, inya 3 tahun. SMP 2 tahun, loncat kah ngarannya tuh? Pintar banar, anak nang pertama, sesuai kahandak. Anak nang kedua sama, pintar lagi pada nang pertama. Kahandak sesuai nih, abahnya pintar-pintar. Ah, senang banar. Lahir anak nang ketiga. Kahandak tuh pintar, sakalinya gonggong. Bungul. SD 10 tahun. Bungul banar. Sudahnya belajar mengaji 4 tahun, kada tuntung anu hijaiyah. Kap di atas ka, ujar nang guru. Kap di atas ka, kap di bawah ki, apa jar guru? Batis, jar. Alif depan u, ba bawah bi, gumbili, ujar. Bungul banar. Nah, kada sesuai lawan kahandak anak nang ketiga nih. Uma tiap hari pian nang ngaran-ngaran binatang di kebun binatang tu keluar. Bungul, tikus, tupai, macam-macam. Bedisuruh nungkar vaksin, acan nang ditukarnya. Disuruh nungkar anu, anu nang inya lambat. Lambat. Apa orang Banjar nyambat ya lambat tu ya? Ya, lambat tadi bungul. Gonggong tu bungul banar, bungul banar. Uma langsung dimakannya banar oleh nang uma nih. Ngabungul banar. Meninggal nang abah. Jadi nang anak pertama nang pintar banar nih umpat tes di Australia. Lulus menjadi manajer sebuah perbankan. Nang anak kedua lihai semunyaan bahasa, sampai bahasa urang halus bisa. Pintar banar, sekolah di Jepang. Bah, kada kisah. Himung nang uma, nang anak nih, nang bungul nih, bilang sambat tarus, "Nyo sekolah di mana?" "Ulun di Ampera aja," jar. Bungul banar. Tahun kedua di Australia, ketiga, keempat, berpuluh-puluh tahun nang anak pertama nih kada bulik lagi. Bisi rumah tangga sorong. Nang di Jepang mintu jua. Nang uma betuha-betuha nih. Mulai garing. Ka pasar kada kawa lagi. Siapa yo nang maharagu yo? Hah? Nang mana tadi? Si Gonggong. Hah? Garing nang uma nang nungkar obat antalgin ke warung siapa? Nang sekolah di Jepang kah di Australia lah? Si Gonggong tadi nang sekolah di Ampera tadi. Mandi pulang diangkatnya. Nang mamandii si Gonggong. Mamupuri muha uma mantuk mandi, menyurui uma, menggosokakan minyak angin ka awak. Siapa yo? Si Gonggong. Ini nang kada dikahandaki nih. Ini anak nang dimarahi, nang kada dikahandaki, nang kada disetujui, kada sesuai kahandak. Unda ja Tuhan handak mambungulakan tiga ikung, seikung bungulakan supaya nyawa tahu kahandak unda tu terbagus. Jaka anak nyawa nih pintar kaya kakanya nang bedua, siapa maharagu nyawa? Maulah tukang ojek maharagu? Maulah tukang pentol? Nah, iya nang umanya badoa, jaka semalam tahu kaini kada katitiganya gonggong anak ulun, ya Allah. Mudahan anak pian gonggong. Astagfirullah. Hanya ngerti kahandak Allah terbaik. Terbaik barataan. Pecah piring kahandak kita jangan, soalnya pecah. Terbaik. Kahandak lulus, hanya kada. Ini kejadian bahari nang waktu di Timur-Timur, serantang seruntung bakawan. Ya kan, nang seikung jadi polisi, nang seikung kada. Nang jadi polisi ini apa akhirnya? Tim-tim meninggal, nang kada jadi pang di kampung maharagu kuitan. Ham, kita tu jadi marah, kahandak kada kabul. Lalawanan marah napa yo? Pemaaf. Pemaaf. Paampunan, pemaaf. Jadi marah itu berbahaya. Bila kada dikurangi, dikontrol, berbahaya. Tapi alhamdulillah pian wahini lah kita-kita nih lah, kita-kita nih, kita di Banjar nih, senakal-nakal kita, setacut-tacut kita, rata-rata bila sudah tuha, umur 50, 40, 50, itu pasti berubah. Karena di Banjar ini penuh majelis taklim, rumah sakit ruhaniah banyak yang majelis taklim. Biar bahari jagau pian, penyucukan, penimpasan, bila sudah tuha tu umur 40, 45, 50 tu pasti babalik barataan umat Nabi Muhammad nih. Balik. Nang anum-anum ja biasa, nang pamarah-pamarah, penyangitan, pangalahian tu lah tu anum. Ujar Nabi nang ngaran harat, urang harat tuh, urang nang kawa manahani marah. Bukan urang nang kawa mangalahkan urang bapuluh-puluh ikung bakalahi. Nang harat tuh kawa manahani marah. Jadi urang tuha wahini nang bahari tacut tuh lah, bahari jagau, panimpasan, malihat nang anum-anum tuh ketawa ja wahininya. Santai. Dimamai nang anum ketawa sidin. Jar sidin harat unda, unda kawa manahani marah. Nyawa kada kawa. Dimamai bini, senyum sidin, sidin bolot. Sayyidina Umar pian sebelum betamu Nabi Muhammad masih kafir nih sidin. Uma penyangitannya, ya Allah, sampai iblis kada wani baselisihan lawan sidin. Seandainya Sayyidina Umar nih lah masuk mulai Ampera nih nah ke sini nah, handak ke Beniur, iblis handak ke Duta Mall mulai Besirih, lewat sini melihat Sayyidina Umar masuk, hakon beliung lewat atap. Supaya jangan tatamu Sayyidina Umar, panyangitan banar. Sayyidina Umar guring di masjid. Ada urang sembahyang, iblis handak masuk masigit kada wani masuk. Bukan takutan lawan urang sembahyang, mendangar karuh Umar guring. Ini karuh Umar, karuhnya aja bapangaruh. Kada wani iblis. Ini sebelum tetamu Nabi Muhammad. Lalu takawan Nabi Muhammad. Lihati pian, imbah takawan. Hebatnya menahan marah. Dahulu penimpasan. Dahulu sing kepala tu timpas sidin bakalahi, bah. Harat banar. Itu sebelum bakawan Nabi Muhammad. Lalu takawan Nabi Muhammad. Baubah sejuta persen. Ada urang bisi bini, wani banar bininya, ngarannya Siti Sawa. Ngaran bini Siti Sawa. Cucuk ai wani lawan laki. Wani banar. Lalu bingung nang laki nih, talak 300 kah? Atau tahani kah? Diigut layat, dibuang hapuk. Lalu handak konsultasi, curhat lawan Sayyidina Umar, kaya apa solusinya? Datang wadah Sayyidina Umar. Pas di muhara rumah pintu Sayyidina Umar, handak curhat nih, mendangar bini Sayyidina Umar mamamai Sayyidina Umar. Nah, salah curhat inya nih. Nang bini bamamai mendangar, lalu kada jadi curhat, babulik. Malihat Sayyidina Umar, "Eh, sini," jar Sayyidina Umar. "Sini." "Kanapa jadi babulik?" "Anu, Sayyidina Umar ai, ulun ni handak curhat lawan pian. Bini ulun ni wani banar, Siti Sawa. Sakalinya bini pian bangat bini ulun, Siti Piton." Anggap kada Sawa lagi nih. Nah, jar Sayyidina Umar, "Makan dulu, makan. Yang, sediakan makanan." Sediakan. Tuntung makan. Nah, dipanderi Sayyidina Umar. "Unda batakun," jar Sayyidina Umar. "Nang bamasak makanan tadi siapa yo?" "Ah, bini pian lo." "Iih," jar Sayyidina Umar. "Imbah tuntung makanan ni, nah, siapa basuhi piring?" "Bini pian." "Nah, amun unda kena maurus rakyat, siapa menjaga rumah?" "Bini pian." "Menjaga anak unda pang siapa?" "Bini pian." "Amun baju unda rigat, siapa manapas?" "Bini pian." "Amun malam unda kedinginan, siapa nang ditunggang?" "Bini pian." Nah, jar Sayyidina Umar, wajar aja bini saharian batatapas, basasapu, bamamasak, lalu inya kauyuhan, lalunya anu emosi naik, marah urang kauyuhan, wajar aja, maapi aja. Oh, manis banar kalo, maapi aja. Takawan Nabi Muhammad, maapi aja. Judulnya itu nah, maapi aja. Hadirin lah, ulun batakun lawan pian, penutup pengajian. Pian hidup batatangga, ka warung, ka toko, ka kantor, tetangga kawan-kawan pian tu malaikat kah manusia kah? Manusia kalo? Manusia tu tempat hilap. Pasti ada salah. Laki pian, bini pian, anak pian, manusia kah, malaikat atau tuyul kah? Manusia. Bini bisa salah, anak bisa salah, laki bisa salah, tetangga bisa salah. Apa hikmahnya Allah jadikan istri, laki, bini, tetangga, kawan itu manusia? Supaya kita memainkan maaf. Barang siapa kawa memaafkan orang lain, pertanda Allah sudah memaafkannya. Selama kita kada kawa memaafkan orang lain, berarti belum dimaafkan Tuhan semunyaan dosa dan kesalahan kita. Sekali lagi, seseorang tidak akan bisa memaafkan orang lain kecuali terdahulu Allah memaafkan dosa dan kesalahannya. Selama kita barat, barat ngalih memaafkan orang, selama itu menunjukakan dosa dan kesalahan kita belum dimaafkan Allah lagi. Berapa banyak bini masuk neraka ketulahan lawan laki gara-gara laki kada pemaaf. Berapa banyak anak masuk neraka hidup sungsal gara-gara mama abah kada pemaaf. Berapa banyak murid masuk neraka katulahan lawan guru, guru kada pemaaf. Oleh karena itu, mun handak berumah tangga, siapakan dulu permanen di dada nih paampunan dan pemaafan. Baandak dulu supaya bini kada katulahan. Mun bisi anak pulang, sebelum bisi anak, dua laki bini harus bejanjian buang penyangitan supaya anak kada katulahan. Kita ini kawin tapi penyangitan masih ada. Handak bisi anak, penyangitan masih ada. Diam di kampung, penyangitan ada. Handak jadi guru, penyangitan ada. Lalu murid katulahan, bini katulahan, anak katulahan, lawan urang besoal, kenapa? Pemaaf belum selesai dimiliki. Mudahan kita pamaaf barataan lah. Mudahan ni bulan puasa nah, pamaaf, paampunan sebagai tanda kita diampuni Allah. Kakanakan halus-halus kaya ini nah, mecal, nak, inya halus, akal kada sempurna, nakal bila kita kada pemaaf pian. Berapa menit lagi waktunya? Ada kisah. Jadi ulun kadada pertanyaan nih, ulun isi lawan kisah aja nah lah. Ulun maharagu mama 13 tahun cuci darah. Jadi di higa mama ni ada urang. Urang ini bekisah lawan mama, sama-sama cuci darah nih. Bisi keluarga sepupu. Mamanya ni pemimpin burdah di kampung. Anaknya kasian, diam di kampung, nang di gang itu samunyaan kakanakan menyabu dan menjinet plus lem. Lengkap tu, nyabu, jinet, lem. Nakal barataan, taumpat-umpat anaknya. Maobat. Kelas 2 SMP, nang uma pamimpin burdah. Kelas 2 SMP diampihi sekolahan karena kasus obat dan pelecehan seksual. Diampihi, di rapotnya tuh betulisan dikeluarkan dengan tidak terhormat. Lalu handak masuk ke sekolah mana aja kada kawa. Akhirnya masuk jua sekolah di Teluk Dalam. Toh lah pian sekolah Teluk Dalam, di pinggir jalan sekolahannya. Hah? LP, penjara. Kasusnya ini nakal banar. Lalu supan nang kakak mambawai uma pindahannya di kampung. Pamimpin dalail, burdah, maulid, nang kakak supan. Abah kadada lagi dah. Lalu pindah ke Bekasi. Sampai di Bekasi, kada sekolah. Akhirnya masuk pulang ke Cipinang. Tahu lah Cipinang? Bangat pada di penjara Teluk Dalam lagi. Karena di Bekasi, di Jakarta, dulu maobat, wahini menjual obat. Napa ngarannya? Pengedar. Pas handak dimasukakan ke penjara di Cipinang, hari itu kamar penjara full. Bubuhan narkoba full. Ada sebuah kamar nang hanyar dilainakan, kosong. Pas handak masuk situ, hanya di dalam situ ada seikung urang. Urang itu kiai, urang Lumajang. Kiai tepenjara. Kasus napakah bisa jua kada tesalah. Bisa tafitnah atau kalah batuhaan segel. Tangkap urang. Si kiai nih masuk inya ke sana. Takumpul lawan kiai tadi. Kiai tadi dihukum 3 tahun. Lalu dipotong 3 tahun nih. Apa ngaran yang dipotong-potong tuh? Regenerasi apa? Semisi. Nah, bujur. Tahu ai ulun apa tadi? Remisi, remisi, remisi. Tiga jadi dua. 2 tahun bakarubut kiai. Dilajari sidin huruf alif-alifan sampai fikih ala kadarnya, tauhid sifat 20 ala kadarnya, tasawuf, beilmu 2 tahun. Kaluar kiai, inya khalifah, mangganti tugas kiai. Jadi imam, jadi kaum. Lalu asalnya inya 8 tahun, setiap 17 Agustus dipotong, dipotong jadi 4 tahun. Kirim surat ke mamanya di Bekasi, anak pian jemput hari tanggal 17, hari anu keluar. Datang surat ke Bekasi. Datanglah mama lawan kakaknya. Magrib hari. Ujar sipir penjara, "Nih, Bu ai, magrib dah hari. Pian handak bawa bulik maalang-alang, anu magrib, handak sembahyang ke dalam pian." Masuk nang uma ke dalam. Di musala penjara. Ni kada tahu nih bahwa anak ni sudah berubah. Sembahyang ai. Makmum. Allahu Akbar. Lalu inya di makmum, nang imam bersuara, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin." Ujar nang uma, "Iya banar anak unda. Bah, kada mungkin pengedar jadi imam. Bah, kada mungkin, kada mungkin." Sampai waladhdallin. Sampai surah Ar-Rahman, 'allamal Qur'an, 'allamahul bayan. Ujar nang uma, "Iya banar anak unda, si Ijul." Misalnya Ijul ngarannya nih. "Ini anak unda nih, anak unda." Oh, kada mungkin. "Iya mana anak unda?" Kada mungkin. Sembahyang tu kada karuan rasa sampai salam. Tuntung salam, lalu babalik imam. Allahumma salli ala, melihat nang uma. Ijul. Ini Ijul, teluk tirep. Ini Ijul nih, jar nang uma. Rasa kada bejajak di tanah, nya baambal. Anak unda, jar nang uma nih. Bulikan ka rumah. Uma himungnya nang uma. Lalu nang Ijul tadi handak maelangi guru, hanya seminggu bakarubut uma, handak ka Lumajang, Jawa Timur, maelangi guru. Ujar nang kaka, "Ding, hanyar aja batakumpul lawan mama, sudah kaini ikam handak kasana kamari." "Ulun ni, Ka ai, baubah berkat guru ulun." Dijawab nang kaka, "Lain, Ding ai, bukan berkat guru ikam. Ikam tahulah, selama ikam di penjara, mama tu haid kah, kada kah, sembahyang kah, kada kah, hingga duduk di sejadah mendoakan ikam. Ya Allah, ulun kada sakit hati lawan anak ulun. Ulun maapakan sakampungan menggalari inya Raja Tacut. Nakal nah, tapi di mata uma kada, ya Allah. Ulun maapakan, ulun kada marah, ulun kada sakit hati. Diubah keadaan ini, ini nang ulun dambakan, ya Allah. Pas sudah baubah tu, pian unjuk surga lawan anak baubah jadi baik. Ulun milih ini surga badunia. Tuhuk ulun baca burdah, mahayal anak jadi urang baik. 4 tahun. Judulnya nih, anak nakal banar, manyabu, manjinet, pangedar, tapi nang uma pamaaf. Mamaapi aja, maampuni aja, kada tasinggung, kada supan, diubah Allah akhirnya. Coba mun mamanya penyinggungan, nyawa, Lain anak unda. Ujar anak, maka pian nang diunggat abah semalam. Bungul. Ham, nang uma kada pamaaf, nang anak mamancing marah. Nah, ya kaya neraka rumah. Kada paampunan, kada pamaafan, kasian kakanakan wahini banyak katulahan lawan kuitan. Kenapa? Uma abah kada pamaaf. Panyangitan, anak dikiau ular. Ya Allah. Kaini ja pian tangah malam nah lawan Tuhan. Inya zamannya sudah zaman camuh kayapa? Lain zaman Siti Nurbaya, ini zaman Agnes Monica. Ulun, ya Allah, ulun kada tersinggung, anak ulun nakal kah wai, ampuni, maafi, ulun ridho aja. Ridhallah fi ridha'il walidain. Bila kuitan ridho, Allah ridho. Allah mamaafi. Jadi jalan keluar zaman sekarang, sabu, jinet, bahambur di mana-mana, sampai imamnya menjinet. Imam Johor anam rakaat. Kaini ja lagi nah lawan Tuhan nah. Ulun ya Allah kada sangit. Ampuni akan. Ulun maaf. Ulun kada tersinggung. Judulnya apa ya? Pemaaf. Berapa banyak bini ketulahan lawan laki. Laki kada pemaaf. Bininya jua bari muar pulang. Dahan kita berataan. Paampunan, pamaaf. Nah, israf sudah. Sampai situ aja dulu. Padahal bahan kisah banyak lagi nih. Israf jua nang memisahkan kita. Mudah-mudahan nang disampaikan ada manfaat, ada berkah lawan kita barataan. Mudahan kita begemetan 10 bulan puasa. Bulan puasa ni lapar pian mamancing banar marah. Malatih, jangan penyangitan, jangan penyangitan. Nang dulu biarlah dulu. Nang sudah, sudah ai dah. Nang sekarang kita begemetan, kalau pina mati kada beiman. Itu takutannya bila sudah umur 50 masih penyangitan. Nah, dah, dah, dah. Nauzubillah min julak. Minta ampun, minta halal, minta ridho, minta amplop. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, yanfa'una, zidna ilma, aghnina bil ilmi, wa zayyinna bil hilmi, wa akrimna bit taqwa bil afiyah, wa maghfiratuka awsa'a min dzunubina, wa rahmatuka arja indana min a'malina. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah. Taqabbalallahu minkum. Isyraq. Jemaah.